kursi-kursi di warungnya Bude, di mana-mana gitu. Silakan. Ayo, itu ketemu di warung Bude ada. Yeay, Mbak dapet. Ayo di sini juga ada di kontrakan. Di kontrakan juga ada, cari-cari di kontrakan. Di mana-mana nggak ada di kontrakan sini. Anak sini nggak bisa. Ada sosis. Cari-cari di mana-mana. Kamu belum dapet? Belum. Itu kelihatan, itu di bawah. Wah, sekaligus. Ini di sini nggak lihat, di sini nggak lihat. Jangan diambil. Udah diambil. Alhamdulillah. Sini nggak ada, di sini nggak ada. Ayo, belum dapet ya. Susah nih guys, carinya. Ya dapat dua. Pinter. Aku dapat 4. Apa. Ya nggak ada. Ya aku belum. Gembel. Cari. Udah berapa? 4. 3. Dapat 1. Iya. Nggak jauh-jauh soalnya bingung. Ini sedang mencari. Bentar dulu. Kishigo itu ada 11. Saya 12 saya 1 2 3 4 5 8 7 8 9 10 11 12 nggak dapat. Udah. 12 udah pas. Oke. Bisa nge-squish. Bisa dipegang. Yang paling banyak siapa? Tanggung jawab lu. Aduh, ada yang ngerusakin slime kita. Ya, ini slime kita lagi main-mainan gitu. Soalnya ini backnya tadi. Saya tidak dapat guys. Iya. Siapa yang nggak dapet tunjuk tangan. Nggak dapet. Kamu kenapa nggak dapet? Susah ya? Kamu kenapa nggak dapet? Nih, Dua doang. ya, bisa dimainin. Nirma paling bagus. Aku dapat. Nggak sih, ada bagus juga nih Mbak Ipa. dibakar. Ini malahan mainan slime. Selainya dibakar. Biarin, nanti bisa meledak. Lalu meledak loh. Ngapain aku? Bijimu mau aja lu. Tuh, lagi pada mainan. Lagi ya. Aduh, senang nggak bisa dapet squishy? Senang. Mbak Maya? Apa sih Rita? Aku swish. Masukin ya. Irma seneng nggak dapet squishy? Wow, bisa mainin ya? Ya, ini namanya jumbo. Apa sih gembel, selama Nggak gembel. mau ah. Bilang aja iri. Ngapain gua iri, gua bisa bikin. Lagi dong. Males guys. Nemu. Bisa. Gembel.